partai ketiga di malam hari ini akan berhadapan Da Silva Boys melawan VVV 777. Da Silva Boys menurunkan pemain sebagai berikut: Andy dengan nomor punggung 26, Edo dengan nomor punggung 19, Willy dengan nomor punggung 4, Valencio dengan nomor punggung 18, Noel dengan nomor punggung 24. Pemain cadangan, Apin dengan nomor punggung 14, Marcel dengan nomor punggung 10. Manajer Hendra, pelatih Fabian. Sedangkan VVV 777 menurunkan pemain sebagai berikut: Kiki dengan nomor punggung 66, Hadi dengan nomor punggung 11, Sabil dengan nomor punggung 44, Angga dengan nomor punggung 22, Adit dengan nomor punggung 77. Pemain cadangan, Akelo dengan nomor punggung 55. Manajer E. Tuenai, pelatih C. Nasikit. Wasit akan pertandingan pada malam hari ini adalah Bung Mon Hatu, didampingi asisten wasit 1 dan 2, Bung Kevin dan Bung Billy. Selamat menyaksikan. Da Silva Boys berhasil unggul lewat Willy dengan nomor punggung 4. Da Silva Boys 1, VVV 777 0. Olahraga. Michael. Olahraga kedua, antua langganan kita. Abang Epa. Aduh, Epa. Lagi, lagi. Ai. Tiga screen, tiga screen. Nice, dia tank. Tampar dia tuh. Si Kakak Paci tuh. Siapa? Ini olahraga jantung sehat. Pace, dia belum minta. Aduh. Seng lari dari kata mati. Apa itu? Desya. Video call ini, ai. Hah? Video call. Dapat nih. Dapat nih. Dapat nih. Mama duduk di sini. Dapat nih. Mati dong. Lai deh. Wih, si Mengong. Dapat nih. Dapat nih. Dapat nih, seng dapat nih. Seng dapat nih, seng dapat nih. Gol. Apa? Sele Gelio. Gelio ja beta kasi. Ini sedingin. Pakai begitu saja. Aduh. Ah, seng dapat deh. Itu, dia lo pacak. Oh, pacak, oh, pacak yang wasit. Cak. Aite. Aduh. Buka, buka, ayo buka. Sele, Gelio tinggal. Gelio masih umur. Itu belum tahu tulis, itu bisa baca. Dia tuh kata marah, teh. Hei, hei. Au, Pace, ose pulang sini. Woi. Aite. Lama, lama. Ritio. Oh, dia bilang dia. Dorong, dorong, dorong. Satu kali lah deng. Si memang kalau ada dia mulai. Jang bagitu. Siapa tuh? Mundur. Ade, ade, ade lewat, ade lewat. Ade lewat. Cindy bilang, "Jadi bicara di sini." Jadi semua lain dia bilang sih. Ah, sudah. Main apa lagi? Udah, Pak. VN saja. VN di lain. Oke. Kobra. Iya, iya. Wih. Kaka, awas jatuh, nah. Ayo, Teh. Lia, lia, lia. Main tenang, tenang. Ih, bapak kami. Langsung dari FIFA kapa? Ih. Bagitu pada ini. Ayo, Teh. Ya, dia dari samping, Min. Dia orang lampa. Udah, nanti habis ini baru katong turun ka futsal. Lama di futsal kapa? Ayo, jaga ini dong, dua nih. Lia, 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 tenang. Lo minta. Ini paci, ini jang Umar lain. Ini pung bola itu memang. Malum. Kobra. Bel. Weh. Aduh. Epa, Epa, dong keluar nih. Epa, dong dua. Ya, Eva, bagus, Eva. Press, press, tarus, tarus. Aku lari ada. Ada. Ya, gitu. Ada. Ada, ada. Cium, Cepat, cepat. Ayo, lia, ah. Atur. Manis. Main, main, main. Eva minta. Dekat, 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 dekat. Main, ah. Edo lia. Iya, Pak. Main, main. Sabar, sabar ini. Wangala, eh. Ih, papi. Dia pung gaya tenang kaya. Ih. Tenang kaya orang. Oh, bilang dia main pasti, wih. Maju, wih. Press, press. Ya. Aduh. Nonton tuh, nonton tuh. Sama. Iya, belum orang pas nikahnya. Apa? Saya, saya. Hah? Apa? Samping. Itu sana yang pink. Tidak mau kita. Sabar, sabar, kita kasih mati ini orang. Itu yang Udah. Buka. Buka. Main. Kosong. Willy. Itu kintu bertanya, makanya tahu. Oh, kalau main 2-0 masih masuk. Hah? Ayo, saya mau kasih kuasa layar. Kita main tuh bodoh nih. Pindah nih, Marsil. Kira, Marsil, kira. Ih, aduh. Aceh. Kalau sini kan satu. Punya anak cewek. Punya anak cewek. Tiga. Demikian babak pertama berakhir dengan skor 1-0 untuk keunggulan Da Silva Boys atas VVV 777. Perhatian, panggilan.